Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Ukhrul Higher Secondary School li paper setting kala evaluation technique wui workshop haophok haira. Mawon sākahai tribal kathāna Athuan Abonmaiwui death anniversary khare mayon haira. Leikhayang ngathor, aja The Tangkhul Express wui pao, Thangmeiring Chodang ina pāmida lei, paobing hi meisā eina nganā ngarumsa. Ukhrul Higher Secondary School li paper setting kala evaluation ara tamkachithei workshop haophok haira. Workshop chi kathum thangwui vang Council of Higher Secondary Education Manipur na makhokmida aya haokaphokna. Workshop chili Manipur Higher Secondary Education Council wui Chairman Dr. Ch. Sarat Singh na masowo sā, Controller of Higher Secondary Education Manipur A. Sukumar Singh na khayawo, kala Ukhrul Higher Secondary School wui Principal S. Josiah na President sāmiya. Dr. Ch. Sarat Singh na khamathuili kahāng, chishut mi akhawui ot ngarut, tamkachithei mang maningmana kha katamnaobingli inspire sāngasakki kajina, kala exam li kathāda ngahānkara khala kajila tamchitheiki kajina da hānga. Rākhara zingkumli education system kathar rāhaora, chiwui vang training mi mamanda khaleina jiya. A. Sukumar Singh na khamathuili kahāng, katam kashi hi chishut mi kala katamnao mazangkha masāpaimana. Katamnaobingna school wui backbone na, kala chishut mibingna kachuimiki kajina da ot kashoka chishut mi sāngasak khavai lairik akhawui context mathālāk eina phap tāki kajina da hāngsanga. Ukhrul Higher Secondary School wui Principal S. Josiah na kahāng, workshop chili zimiksho kathum thang tammiki kaji chi saikorawui vang athei khamathei ngasāra, kala rākhara atamliva refresher course la zangra kaji shitsanga da hānga. Higher Education Council na rungmida khalei workshop chili worshim 12wui principal bing kala chishut mi 150 shikhana training chili sharuk khuida lei. Kala question setting training chili Manipuri subject mang mazangla khangatei subject katonga zanga da S. Josiah na hānga. Mawon sākahaiya Athuan Abonmaiwui khare death anniversary mayonda Chief Minister N. Biren Singh la khayākashi vāphangshok haira. Ithumna phaningungpai, Zeliangrong Naga Body, Assam, Manipur, Nagaland wui Zeliangrong Body wui kathāna sākasā Athuan Abonmaili ajakum Pi Kachang Tamenglong District li zakmai makatheinaona naomei eina kapthathai kasāna. Abonmaina sorkar yarui kazip akhali vaokida zatkasāli mi maga shikhana rātukhuilaga naoda Palong eina Sonparam matak ngalung shaokhavai ngalemli angun samkaphangna. Death anniversary chi Tarung Village Langolli mayonna, chili CM Birenna matuida Abonmaiwui case li mashun bichar khuirāmilākra, case chi National Investigation Agency na yangsangda lei da hānga. Abonmaiwui mingli Memorial Park kasemla sorkarna sāmiran sāmira kha chi atam kazanglapai da hānga. Abonmai hi Manipur khokkha sākhavai la Zeliangrong naobingwui vang phākhavai ot kasā kathāna akha ngasāsāya kaji hāngda Abonmai hi shimkhur kathānana da Chief Minister na hāngsanga. Shimkhurwui kakhanang sikafalila ngarumda lei kaji phongshokta JAC na katommida khaleiwui vangla CM na ningkashi phongshoka. Rai kasā atam maningmana kaji hāngda ngalei hili khayāshi ngarok akha sāda chingri eina okthui ngarumkhavai kasatsanga. Hill Areas Committee Chairman Tinganglung Kyangmei la kazip chili vāzangda khamathuili kahāng, theikakhui phaning khavā ngatei ngarok haoda pāng kakā rot khamarat shongfa kakhui china mangā khavā makhuirāmara kaji hāngsanga. Jatyur kateiwui identity li mashaikhutmila khokkha sāda okthuirumsa da HAC Chairman na hāngsanga. Kazip chili mawon sākahaiyawui shimkhur theisāli ngasoda Minister L. Susindro Meitei kala Civil Society Organization wui kathānabingla vāzanga. HIV ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯃꯔꯤ ꯈꯛꯇꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯑꯃꯗ ꯁꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ HIV positive ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯗꯒꯤ ꯃꯆꯥꯗ꯫ ꯁꯛꯈꯪꯗꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯒ ꯀꯣꯟꯗꯣꯝ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯌꯨꯝꯕꯥꯟ ꯃꯔꯤ ꯊꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ HIV ꯁꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯃꯤ ꯑꯃꯒ ꯃꯤ ꯑꯃꯒ ꯌꯦꯇꯨꯝ ꯁꯤꯔꯤꯟ ꯋꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯗ HIV ꯁꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯑꯅꯥ ꯂꯥꯌꯦꯡꯗ ꯏ ꯀꯥꯞꯄ ꯃꯇꯝꯗ HIV test ꯇꯧꯗꯅ ꯏ ꯀꯥꯞꯂꯕꯗꯤ HIV ꯁꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯆꯥꯡ ꯅꯥꯏꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯤꯌꯣꯝ ꯆꯨꯝꯅ ꯀꯣꯟꯗꯣꯝ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯅ HIV ꯗꯒꯤ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯃꯤ꯫ Sexual transmitted infection, STI. ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯐꯤꯅꯨꯡꯒꯤ ꯂꯥꯏꯅꯥꯗꯒꯤꯁꯨ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯣꯟꯗꯣꯝ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯤꯌꯨ꯫ HIV ꯍꯥꯏꯕ ꯚꯥꯏꯔꯁ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯁꯣꯛꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯉꯝꯈꯩ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯆꯍꯤ, ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ, ꯀꯥꯡꯂꯨꯞ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯈꯥꯏꯗꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯤ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯑꯃꯗ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯁꯟꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯣꯝꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯔꯤ, HIV test ꯇꯧꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯣꯝꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯔꯤ, ꯀꯣꯟꯗꯣꯝ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯣꯝꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯔꯤ, ꯅꯁꯥꯕꯨ HIV ꯗꯒꯤ ꯀꯟꯖꯅꯕ꯫ HIV AIDS ꯀꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯀꯨꯞꯄ ꯃꯔꯣꯜ ꯈꯪꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ AIDS toll free number 1097 ꯗ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯏꯪꯂꯤꯁ, ꯍꯤꯟꯗꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕ ꯌꯥꯒꯅꯤ꯫ ꯅꯥꯀꯣ AIDS app ꯁꯨ download ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯤꯌꯨ꯫ Soraphung khawui awunga Ngapham Khuira Lightson Loruna khuihaira. Wungpam khami kala sokhami ranye ajawon tarik 21 thang kha chili shaikahut maleila ringphālāk eina khuikāya da hānga. Paomi kharā athishurda Soraphung khawui awunga Khuira Yaruingam Loruna sākasāna. Kha ana awo ayiwui sharbahor shiyan chikan kaihaoda Lightson li ngapham chi mikahaina chiya. Ukhrul Police na Ukhrul Headquarter wui shongfa khangako chipui khami kala shongfa mashāsang khangasak otsin khuikāhaira. Ukhrul SP Ningshem Vashum, Ukhrul Police Station wui OC Inspector M Khoken Singh zangda Ukhrul Police wui mibingna ot ngarut chi khuikakāna. Shongfa semkhavā chiwui vang Shirui Headman Ungchangam Shangna ngalung chips trucks khani donate sāmiya da hānga. Ukhrul District Police na Ukhrul Headquarter shongfa yangsang khami kala environment wui maramli khangashar khuirā khamiwui ot ngarut kakhuiwui vang Tangkhul Naga Wungnao Longna ningyāng khaung phongshoka. Khamakhao her kazam kahai, shongfa ngako kataro Ukhrul town li traffic khangazina yaruili sāzada khalei chi mikzangmida SP Ningshem Vashumna thānda Ukhrul Police, Ukhrul District Police na khangachei khuirāmida leida Wungnao Long china hānga. Town wui shongfa kazatli maringkaphā khalei chiwui vang Ukhrul Police na yangsangmida khalei chi TNWL na mayākhangai phongshoka. Civic sense leiphalungra kala Tangkhul customary law lila maram hi saklāk eina khuiya da kayāng khareli khamakhao her phaphā kachi, mashorthā phaphā kachi hi maleiphalungmara, ithumwui apam tharda leingasak, leikhangasak hi mi avavana sāranna da Tangkhul Wungnao Longna press release kashokli hāngsanga. Haklāk kahai insurance organization LIC wui agent insurance advisor wui otpam hāngdalei. Otpam chi class 10 pass sākahai zingkum 18 kākahainaobingwui vangna. Ot chi part time la sāpai, full time la sāpai. Ot makasānao, ot katei sāda khaleinao kala katamnao, preinao, shim yangkasang preinao, retire sākahaibingla saikorana zangkapaina. LIC na paomi kharā thākha ot hiya masāla chungda langphai kapai apongna. Zero capital business na kala thangthang report sāki kachila maleimana. Ot sākhavai investment kathāla maleimana kala IRDA license mira, gratuity pension leiya kachila hānga. LIC otwui maram kupmei theikhavai 7085467918 li ngahānvāpaira. Popular Front of India wui office bingli National Investigation Agency na raid sakchangda zatphok haira. PFI hi 2007 kum India azeshong leikasā Muslim organization kathum ngashikhuilaga kasemna. National Democratic Front, Karnataka Forum for Dignity, kala Manitha Neethi Pasarai hibing hina PFI kasemna. Manipur wui PFI office Thoubal District li khalei Lilong Leihaokhong wui office kala Mayang Imphal, Imphal West District wui Irong Chasaba PFA office lila NIA raid chi vāhaira. State Police Commandos, CRPF zangda Lilong wui office chili vālaga mi kaikhali detain sāhaira. Office chili laptop, computer set, bank passbook, kala lairik kaikha leisāda khuimihaira. NIA na raid zatda khalei chi anti-national la national security threat khaleili rinlaga kazatna da hānga. Office chila shungmihaira. India li khalei PFI branches 100 kadali raid vāhaira kala chiwui eina mi 105li tukhuihaira jiya. Rot khamarat shokngasak khavai lupā khami ningkhamong leida chi khamkhui khavai National Investigation Agency Enforcement Directorate kala local police zangda aya state 13li raid khavāna jiya. Yairibok Khoirom Mathak Leikaili khalei minor industrial estate wui plywood factories kala sawmills shungmi khavai maningakha hongthui ngasak khavai poda tangnaobingna sit-in protest pamchithei haira. Yarui pan khavai pamli Khoirom Minor Industrial Estate kasho chi makhamayā Joint Action Committee na paomili kahāng, estate chili khalei sawmills phangā chi khonkazarna yaruili shaikhut lākhaowa. Katamnaobing lairik mapāpai, kakhanang kakazānaobingla chingri eina mangasamkhuipai, Love Factory bing chiwui khamakhaona shongfa chakching sakda lei. Yarui ot kasālila sheikhut haora da hānga. Angaret chithāda leida leilaga apam chili plywood factories phangā shofura da authorities na propose kasā chi mangayimana da minor industrial estate na chi shungmihaolu, maningakha hongthuihaolu kaji hi tangnaobing china poda lei. Tengnoupal District li brown sugar phungzat kasā Assam Rifle Tengnoupal Battalion na tukhui haira. Khudeng Thabeli gari check kasāli brown sugar 1.820 kg soap cases 44li shaksāsanglaga phungzatsaiya da hānga. Nishari chi theingashida gari thaozat kasā chi yamthuihaowa chiya. Brown sugar chi lupā 3.64 crore manwuina da hānga. Tukhui kahai nishari chi Moreh Police Station li misanghaira. Thari khangayat chamna khavai regional banner semra da Assam eina Mizoramwui Chief Minister na mayāngarok haira. Assam CM Himanta Biswa Sarma eina Mizoram CM Zoramthanga New Delhi li samphangda thari matharsangrangda khalei chi kupsang khavai Regional Committee semsa da ngazek haira. Achā kachāngla Assam sorkarwui mi Border Affairs Minister Atul Bora na thānda Mizoram Home Minister Lalchamliana li Aizawl li chān vāngazeka. Ministerial level chān ngazek zatda khalei chi mangā vāda lei. Chamna khuikhavai Regional Committee semhaora da Himanta Biswa Sarma na hānga. Myanmar wui eina thengkahai kwathei ngathum ngatāda phungkazang maramla ngazekta state khanini shina chi khamkhavai sāra da Zoramthanga eina Sarma na mayāngaroka. Mizoram wui eina kashok kwathei khanganao phungung phungvā kasāli Assam na matukhuimi paphāmara kajila mayāngaroka. Aja kazang haophok uki kaji 36 National Games li ngareo ngahān ayur 36 khuikāra da leiya. Ngahān chi Gujarat li ajawui tarik 28 eina haophoklaga Dadra tarik 12 thang kupsangra. Ngahān chi kanchuithei, shongza khangakhui, rukhayak, volleyball, softball, gymnastic, golf, hockey, judo, kho-kho, badminton, basketball, cycling, fencing, wushu kala yogasana hikathāla zangda lei. Ngahān avavawui atam kala apamla shokmihaira. Latluida ajawui khamataiya paobing. Ukhrul Higher Secondary School li paper setting kala evaluation technique wui workshop haophok haira. Mawon sākahai tribal kathāna Athuan Abonmaiwui death anniversary khare mayon haira. Ajawui pao hili ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.